Nothi hayi ebantwini oko kuyakwenza uphambana, kuyaphambanisa. Ngaleli xesha ugqibela usithi hayi ebantwini bangakuhoya abantu, uphinde uthi hayi futhi bangakuhoya abantu. Kanti sewuqalisa uba ne-high ngoku uhamba usithi i-treatment yoba ne-high kanti uqala wathi hayi ebantwini okoko umane usithi hayi. Abantu baxela uba khawusiyeke, uphinde uthi hayi ulale uvuke uthi hayi uyahayizela nje umthetho wakho. Kanti yena ingxaki yakho kuhayizela, uhamba ubuzo uyakhangela amaxhwele uba yintoni ingxaki yakho. Ingxaki yakho kuhayizela qha, uhayizela abantu, uphazamisa abantu bezidlelela. Abantu bahleli nabayeni babo, nama-boyfriend wabo, nama-girlfriend wabo, nama-gay friend wabo, nama-lesbian friend yabo, wena usithi hayi ebantwini. Kanti abantu bazama ukuphumla, kufika wena ngathi laa ngoma le kaDeborah Fezile sithi bangashona le nangulo Sathane. Kanti wena abantu abangatshona emolo uyahayizela nje wena, unxibe high heels, uhayizela abantu kwi-high heel ethile wena yokuba ube hayi. Kanti ubunovula icawa wena ungavese ibe yi-high church mostly yakho. Kanti uhamba usithi hayi ebantwini kanti sewuhayi nawe. Kanti ngoku nje uqalisa uba hayi nje sewune-high ke ngoku uhamba usithi hayi ebantwini. Ayisebenzi into leyo, yiyeke loo nto leyo. Uhamba uhayizela abantu.